Grupo Cero Televisión. Casi una autobiografía de casi un premio Nobel. Homenaje y amenaza en la Biblioteca Nacional de Buenos Aires presenta el acto el director de la misma, Héctor Villanover. Jueves 24 de agosto de 1995. Buenos Aires. La poesía de Miguel Oscar Menaza. ¿De quién es el autor? Por Juan Jacobo Bajarlía. Las antítesis. Las raíces del hombre, el amor, la soledad, la libertad, la muerte. Tales instancias codifican la poesía de Miguel Oscar Menaza. Es una poesía desgarrada, un descenso en los abismos del ser donde el poeta advierte que ya no existe la antítesis. Que todos los contrarios coinciden en el mismo punto, en esa coincidencia oppositorum de la que hablaba José Lezama Lima en su ensayo sobre Pascal de algunos tratados de La Habana, Barcelona, Anagrama, 1971. O bien en esa conjunción absurda pero poética del encuentro fortuito de una máquina de coser y un paraguas sobre una mesa de disección, como escribía Lautréamont en los Cantos de Maldolor en 1869. Ese descenso incluye el tono elegiático. ¿Qué, qué, qué? Ese descenso incluye el tono elegiaco que caracteriza la poesía de Menaza, palpable aún cuando invade las zonas del humor y la ironía. En todos sus poemas está el drama, la tragedia pura, el amor quebrado por la fatalidad o la muerte. El poeta los va dosificando en imágenes que despliegan una simiosis que da el sentido oculto que se expresa en sus estructuras. El pasado inacabable. En Yo pecador, un libro autobiográfico de 1975, donde la muerte y la apetencia de identidad coinciden en la nostalgia, le dirá al amigo, Yo pecador 3. Luego, en una superposición de identidad consigo mismo, dictará un anatema lindante con el fervor. Te tocará vivir lejos del sol. Habitarás el sur. Te llamarás Miguel y tendrás en tu voz el murmullo del Mediterráneo y el don de la palabra. Serás hermoso, Miguel. Todo buen guerrero tiene que ser hermoso. El sol de tus antepasados será tu historia. Para que brille tu mirada, tendrás odio. Tendrás que ser amable y delicado, porque cuando estalle la guerra, hijo mío, cuidarás a los niños. Y en tono elegiaco, continuando con el dolor, escribirá en otro poema, llegaste en un barco cualquiera, Faride, Faride, estrella luminosa, tengo en mi corazón tu pecho ametrallado, aquí estoy en el sur, donde el amor solo a compás entreteje algún sueño. De un ser despedazado hicimos escritura. Ámbar y pedazos de cielos domesticados detienen en tus ojos la fragancia del ser. Escarbo detenidamente en tu mirada. En tu mirada el patio de mi infancia anochece. El día y la noche eran el color de nuestros pensamientos. Tengo que vivir oculto en sombras del olvido. Huyo en dirección contraria a las letras. Digiero las esperas, devoro tu majestuoso silencio. A voz abierta como si todo fuera color de libertad. ¿No veis que ya no quedan puñales en mis ojos? Puse alambres de púas en mi piel. Soy un hombre único, partido y múltiple. Entre las palabras que desoyo vivas, están las de tu piel. Te enfrento en el fondo de tu mirada vacía, abro tu piel. Hoy soy el áspero sentido de los huecos. Tristezas, soledad, goce, no tienen precio en el mercado.
un sigiloso silbido cortando el dolor y después el silencio. Tengo en la boca sedienta una tristeza. Había un reino más allá del cielo. No hieras con tus lágrimas mis ojos. La vida nos entra por los ojos casi siempre. Después fuimos ese delirio abierto donde cabía perfectamente el olvido. Cuando los robustos colores de mi insurgencia toquen por fin tu corazón, ya será tarde. Tu corazón será de piedra. Bravo.